نكملوا الولاد. حكينا على les antonymes اللي قلنا الاضداد. الاضداد، السؤال اللي راح يجيك في ال sujet على الاضداد راح يقول لك trouve le contraire de ويعطيك كلمه، ولا donne le contraire de ويعطيك كلمه، relève du texte le contraire de ويمد لك كلمة وانت تحوس على الضد تاعها في النص. Donc هذا concernant les antonymes. Les mots de la même famille الولاد، وش هما les mots de la même famille؟ Ce sont les mots qui ont le même radical, mais comment je peux former un mot de la même famille؟ En ajoutant des suffixes ou bien des préfixes. Par exemple, ation, age, ment, ition, di, il, mais, etc. Donc, par exemple, donnez-moi, par exemple, le verbe consommer, consommer, consommation, consommable, etc. Ce sont des mots de la même famille. La question تاع les mots de la même famille الولاد، كيف راح يجيك في ال BEM؟ راح يقول لك par exemple trouve un mot de la même famille que, trouve un mot de la même famille que, par exemple déraper ولا par exemple ravager ولا par exemple un mot. Il te donne un mot et il te demande de trouver un mot de la même famille que ce mot. Donc, le champ lexical، نفوتوا le champ lexical الولاد. في ال vocabulaire واش عندنا؟ Les synonymes, les antonymes, les mots de la même famille و le champ lexical. واش هو le champ lexical؟ هو الحقل المفهومي. كيفاه راح يجيك؟ وش هو الحقل المفهومي؟ Ce sont les mots qui appartiennent au même domaine, au même idée. Par exemple نحكي على l'environnement، وش هما الكلمات اللي راح نستخدمهم؟ راح تكون par exemple la pollution, les arbres, les forêts, l'eau, l'air, etc. Donc, la question كيفاه راح يبوزي لك la question على le champ lexical؟ حيقول لك par exemple relève des textes de mots appartiennent au champ lexical de, par exemple, de l'arbre, de l'environnement, de patrimoine, de voyage, etc. Donc, هذا concernant le vocabulaire. Le vocabulaire واش عندكم؟ Les synonymes, les antonymes, le champ lexical وعندكم les mots de la même famille. حاولوا كيفاه ما تغلطوش وما تخلطوش بيناتهم les mots de la même famille و le champ lexical بركو وركزوا شويه برك، سهله. Donc نفوتوا ال grammaire الولاد. ال grammaire، grammaire وسيري سهله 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 سهله، شويه تركيز فقط. Donc واش قريتو؟ قريتو la proposition subordonnée relative وقريتو la proposition subordonnée complétive. La proposition subordonnée relative, c'est une expression qui contient un pronom relatif qui complète un nom. ديما عندها علاقة باسم قبل ال que هذية تاع le pronom relatif que, toujours on trouve un nom، اسم اسم. ها و la proposition subordonnée relative اي ماشي ال que ولدي، راهي من ال que وروح لاخر الجمله لين تلقى ال point، c'est clair؟ هذيك هي la proposition subordonnée relative. La proposition subordonnée complétive عندنا فيها la conjonction que، هذه ديما نلقو قبلها فعل. كي يظل قبلها فعل راي complétive، كي يظل قبلها اسم ال que هذه راي relative. Donc هذا concernant la proposition subordonnée relative و la proposition subordonnée complétive. هذا deux leçons قريتوهم في ال grammaire. اها، donc واش قريتو اخر؟ قريتو l'expression bien la proposition subordonnée de la cause. قريتو la cause وقريتو la conséquence grammaire وقريتو le but وقريتو la condition، واخر درس قريتوه هو l'opposition. وش قريتو فيهم هذوما الولاد؟ La cause، وش هي la cause؟ La cause هي السبب، السبب. La proposition subordonnée de la cause هي السببية. عنا بويه نعبر عليها، نعبر عليه السبب. وش هي الكلمات اللي كي نلقاهم نقول هذا راهو proposition subordonnée de cause؟ عنا comme، comme، عنا puisque، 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 عنا car، عنا parce que، parce que، وعنا à cause، à cause de، عنا en raison de ou bien en raison de، en raison de، وعنا grâce à. حاولوا كيفاه تحفظوهم الولاد، هذوما يعبروا على la cause، السبب، la cause. عندنا la conséquence. La conséquence هي النتيجة، نتيجة، النتيجة. باش نعبر عليها الولاد، وشو هما الكلمات اللي راح نعبر بيهم على النتيجة؟ عندنا alors، عندنا donc، donc، عندنا ainsi، ainsi، عندنا si bien que، si bien que، عندنا c'est pourquoi، c'est pourquoi، c'est pourquoi، عندنا tellement que، tellement que، وعندنا si que، si que، que، si que. هذوما نعبر بيهم على النتيجة، le résultat، النتيجة. Alors, donc, ainsi, si bien que, c'est pourquoi, tellement que, si que. عندنا aussi le but الولاد، le but. Le but باش نعبر عليه، وشو هما الكلمات اللي كي نلقاهم في la phrase نقول هذيا راهي proposition subordonnée de but ولا groupe prépositionnel complément circonstanciel de but؟ عندنا afin de، afin de، وعندنا de peur de، وعندنا de crainte de، de crainte de، ها، وعندنا aussi pour que، pour que. عندنا afin ou bien de peur que، وعندنا afin que، وعندنا de crainte que، de crainte que. ها عندنا هذوما اللي فيهم ال de وراهم نصرفوا في l'indicatif. ركزوا معايا في الزمن، هنا راح نحكوا شويه على ال conjugaison. وعندنا هنا هذوما ال que نصرفوا وراها في ال subjonctif، subjonctif، subjonctif. ما تنسوهاش هذه subjonctif. وقادر يقول لك mets le verbe entre parenthèses autant qu'il convient، ونمد لك واحده من هذوما ووراها فعل ويقول لك conjugue correctement le verbe، تمشي تصرفوا في ال subjonctif. ما تنسوهاش هذه الولاد. يعني اللي فوق هذوما تصرف عادي وراه ولا تحط le verbe في l'infinitif، mais هذوما اللي فيهم ال que تصرف في ال subjonctif. عندنا la condition. La condition باش نعبر عليه انا، la condition نعبر عليه ب sans، sans، نعبر عليه au cas. قاعدة نهز التليفون الولاد ونكتب، ممكن تتحرك الصورة شوي. Donc au cas où، وعندي à condition que، à condition que، وعندي pourvu que، pourvu que. هذوما الولاد pourvu que تصرف بعدها في ال subjonctif، subjonctif pourvu que. وعندك au cas où تصرف بعدها في conditionnel، conditionnel présent. هذه plus le conditionnel. هذه pourvu que تصرف بعدها في ال subjonctif، subjonctif. ركزوا الولاد مليح في هذه. عندك si plus présent. هذه normalement راهي عندكم في الكتاب. Deuxième verbe، si plus، si تعبر على condition الولاد. Si يجي بعدها le verbe في ال présent و le verbe تاع la proposition principale راح يكون في ال futur، futur. Si plus présent futur، si plus présent futur. هذه راهي في الكتاب، ركزوا عليها. عندنا deuxième règle، القاعدة الثانية هي si plus l'imparfait، l'imparfait، le verbe تاع l'autre proposition راح يكون في ال conditionnel présent، conditionnel présent. هذا هو ملخص la condition. Normalement هذا هو الملخص. عندنا si plus présent de l'autre deuxième verbe نديرو في ال futur، و si plus l'imparfait، l'autre verbe au conditionnel à présent. بقت لنا l'opposition اللي هي اخر درس في ال grammaire قريناه، اخر درس. اخر درس l'opposition هو التعارض. التعارض، ال condition هو الشرط، الشرط، le but هو الهدف، و l'opposition هو التعارض. ها باش نعبر عليه التعارض، الضدية هذه تاع الأفكار، باش نعبر عليها، نعبر عليها malgré، malgré، نعبر عليها ب en dépit de، ونعبر عليها ب mais، ونعبر عليها pourtant، pourtant، ونعبر عليها ب cependant، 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 ونعبر عليها ب alors que، alors que، ونعبر عليها même si، même si، ونعبر عليها ب tandis que، tandis، tandis que. وقتيه وعندي aussi، عندي bien que، bien que، وعندي quoique اللي جاتكم في l'examen، quoique. هذوما الزوز نصرف بعدهم في ال subjonctif، subjonctif présent، نصرف بعدهم في ال subjonctif présent. الزوز هذوما راهم يعبروا على l'opposition، mais نصرف بعدها في ال subjonctif، الباقي نصرف عادي يا الولاد. هنا في ال condition عندي pourvu que، نصرف بعدها في ال subjonctif. في le but عندي de crainte que، نصرف بعدها في ال subjonctif، و pour que و de peur que و afin que و de crainte que، قلنا هذوما هكا في ال subjonctif. الباقي la cause وال conséquence، le temps يبقى ما عندكمش يعني ال subjonctif فيها، يعني à part. هذه ملخص الدروس تاعكم تاع ال grammaire. حاولوا كيفاه تراجعوها بالعقال وتركزوا فيها bien. دركا نزيد ندير لكم ملخص الدروس تاع ال conjugaison في فيديو اخر.